أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза бусалба вежарий, ди хьаст мех кхоачашдаьр аьлча, цӀа хьостандаь деза деррига новкъа хьадолаш хьакхаьча. Хьо хозна долийна чалх зугургӀа, дер зугургӀа, мелка зугургӀа, сийлахь зугургӀа хилме. Яххана Даьла еза цӀерах хилме, пайхамара диллина салаватех хилме, даьхка Къуръан аят. ЛадугӀа со ладувгӀархо йинца дикача ойланах хилме. Мелхаш тайпара ваьш къахьегар ваьш Дала белхар. Даьла элча Мухьаммад пайхамара веший устаз Хьажин белхар. Даьла элча асхьабаш белхар. Даьла меттала шайдаш устаз. Даьла элчан веший устаз Хьажин, Хьажин шайдаш белхар. Царна тӀера сагӀа бина вай устаз, устаз Хьажин, веший тайпаш, наношта, вожашта. Валхо волча къахетаме хилла волча Дала вайгара санна дӀасолдина мердий цар хьакхача. Царех бале Ӏаз дилла хьакъ хилар Дала хьалхашка бале Ӏаз тӀехьа боацаш мукъадалла Дала. Дала шегаш къахетаме элчан шапаӀат гӀонна лан. Эвлияашка кӀорда дӀабахана байшта наношта. Дала царна вай Мухьаммад умматах кийчдолда.